Цӕгат Ирыстоны саразынвӕнд кӕнынц ботаникон дыргъдон. Сӕрмагонд проект республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы размӕ рахаста амалхъом адӕймаг Тасойты Алена. Уый ныр 12 азӕй фылдӕр кӕны зайӕгойты куыст. Йӕ питомникы ис зайӕгойты 743 хуызы. Проектмӕ гӕсгӕ ботаникон дыргъдоны уыдзӕн декоративон ӕмӕ дыргъдӕттӕг культурӕтӕ дунейы алы къуымтӕй. Япони, Америкӕ ӕмӕ ӕндӕр фӕсарӕйнаг бӕстӕтӕй. Сӕрмагонд зонӕ рахай кӕндзысты Кавказӕн. Сергей Меняйлойы фидарӕй уырны, ботаникон дыргъдон уарзон бынат кӕй суыдзӕн канд республикӕйы цӕрджытӕн нӕ, фӕлӕ ма регионы уазджытӕн дӕр. Уый проектыл ӕрдзурдзысты республикӕйы раз инвестициты советы ӕмбырды. Йемӕ куы сразы уой, уӕд горӕты разамынд цӕттӕ у Балтайы зӕххытӕй 8 гектары рахай кӕнынмӕ. Ноджы ма иу проект «Солнечный пояс Алании», зӕгъгӕ, рӕгъмӕ рахаста туризмы комитеты сӕрдар Козаты Зауыр. Туристон маршрут 300 километры дӕргъӕн райдайдзӕн Дзӕуджыхъӕуы, цӕуы СМИ, уый фӕстӕ Тӕмискъ, уырдыгӕй Буронмӕ, Буронӕй Цъӕймӕ, Мамысонмӕ, Нар ӕмӕ Хохы Дыгуры фӕвӕййы. Сергей Меняйло куыд фӕнысан кодта, Афтӕмӕй туристон балцвӕдтӕ хъуамӕ дзуапп дӕттой ӕппӕт домӕнтӕн.